iz nekog razloga kamera je prestala da snima malo čas. Dolazimo do skretanja za selo Klinje. Tu ima i motel i jezero. A evo još kravica u raznim bojama. Izašli smo iz onog dela s krivinama i teren se polako izravnava. Tako da smo sad u Visokoj Hercegovini ili ti Severnoj. Kad dođemo do najviše tačke, onda prelazimo u Bosnu. Jezera Klinje. Postoji mogućnost da se zasedne, ali nekad zna da bude nezgodno kad vetar duva. I da vidimo sad ovdje našu prvu kolonu. Jedan Mercedes i jedan ne znam šta, valjda neki Nissan.
ćemo sada ući takođe u niz krivina.
sada zapravo lagano spuštanje i ovaj tunel označavaju u fizičko-geografskom smislu da napuštamo Hercegovinu, ulazimo u Bosnu. A što se tiče samog osjećanja identiteta, možda bi ljudi u Foči rekli da su Hercegovci. Možda ne svi. A možda se taj identitet u potpunosti izgubio. Nekada je Hercegovina obuhvatala i prijepoljski predeo i zapadne delove Crne Gore, kao što su Durmitor i Nikšić, a na drugu stranu opet prostirala se skoro do Splita.